Tin talak diyé dé héçe de asé, ekkore bafor nam dóri di félaiye, 10 kuri zon maincór muúntu. Te héndilla óile honó hálotor mazé zani faridde, neká gorá no zaibó abar. Toi híbaye hoódde na, maiyafuwa íbare rakíbo hén hoór. Te añára yar mazé ekkán madrasa goijjí, madrasar mazé zimmadari asé de hísabe añárar zimmagan félai diyé. Te híyanolla bóli one ze farar mazé, decór mazé dhoóñr dhoóñr manúic hísabe onor thíkka gorí buz biyassa goríbolla bóli onor lombor gán luwa giyé. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. شؤون الفتاوى للمجلس الأعلى لعلماء أركان، tamam muazzaz membaran wa samiin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yián tuáñr uggwá aziz bái ekkán masala zanibolla sar. Tain masalar kúlasa óiye de, uggwá maincé nizor bibire tin talak di félaiye. Tin talak donor baade ze báiye sual gorer, bái íba Molana sáfor dikká lager, madrasar zimmadari asé bóli hoór. Toi tañí hoóir de ki talak donor baade to abar bou íbare, íbare songsar gorí no fare, íbare zindigi gorí no faribó, íba fura giyé goi, talak zette diyé, endilla buzir. Aró mozid abar bouwor nam dóriyóre 10 kuri zon maincór muúntun bouwor nam dóriyóre dase talak diyé. Íba to ebbere faribó de dehá no zar. Toi kintu zamai de asé bou íbare songsar goríbolla sar. Añárar zana moto to songsar gorí faribó de yián dehá no zar. Toi báiye tar baade yó báiyottún aró dhoóñr buz wala, cora coriyot buzé de endilla Molana sáfottún siccán tahakik goríbolla sar. Añí onorár muúntun añár báiyor sualor juab loi házir, فأقول وبالله التوفيق. Añár báiyor sualor juab. E masala yiánor mazé, awwalan, talakor masala yián beca beci ulama ókkolor mabainor mazé ikhtilaf. Hás goríyore ulama aimma arba, aimma arba imam ókkolor nozdik honikka zodi tin talak dile tin talak wake ói zaibo goi. Imam Abu Hanifa, Imam Malik, Imam Shafi'i, Imam Ahmad rahimahumullah, sairó imamor nozdik. Honikka tin talak diye niki nizor bibire, tin talak wake ói zaibo goi. E bou íba ar uggwá dusra lombor zamai nekahe cor'i gorón sára zedún curut asé, ín bekkún ódde mutawaffer táa foribó. Zouja wala halal no óibo. Sairó imamor nozdik. Masala khotornak masala. Toi ulamaye muasirun, Sheikhul Islam Ibne Taimiyya, Bin Baz, Bin Uthaymin wa gairuhum, tará hoódde ki, nizor bibire honikka zodi ek mojlisor mazé ekkubar tin talak diye, yáto mutaaddid alfaz loiyóre, kiyal goijjó né ki hoiyé, tui tin talak en hoiyé, yáto hoiyé de ki tui talak, tui talak, tui talak en gorí hoiyé, ek mojlisot. Endilla gorí zodi talak diye de óile, hoódde ek talak roji foribó de. Talak foribó de, íba roji. Ek talak foribó de. Tin talak ekkubar dile ek talak foribó. Ulamaye muasirun hoódde. Kiyal goijjó né ki hoiyé? Jumhur ulama, aimma arba loiyóre masala yián loi khilaf. Nizor bibire zedún talak asé, ín bekkún guccát tái de de. Kutta kuri iyóre de de. Ene bála gorí talak hone de? Ede masala añárar ulama ókkole kissú masala buzí boite de, hoódde bouwor nam dóri diye hoódde, 10 kuri zon maincór muúntun. Endilla ekkán hotá hoór báiye. Te bouwor nam dóri doggói no doggói, yián to honó corot nai talakor mazé. Maincór muúntu doggói, ekela doggói. Talakor malik zamai, zamaiye de asé íba tasorruf goríbo. Hámaha nam dóri don, nam dóri no don, yián honó koid nai. Talakor mutaalleka. Há, albotta duwá, tinnwá, sairgwá zodi bou táke de honikkattún, oinno bibi aindóttun emtiyaz dibolla buli ore nam dóra foribó, honikkare zodi talak dito saile. Noóile bou zodi uggwá hoódde óile, itattú bou tinnwá sairgwá asé niki? Nam ká dóra fore, keén óiye? Nam dóranor zorurot nai. Yián ekkán añí mu'taraza hásiyete báiye sual goijjé de uwá, e sualor matá háte hoói dilam de. Toi báiye talak diyé de, ze báiye talak diyé, í báiye zindagi goittó sar, zindagi goittó sar, songsar goittó sar, boure rakíbolla sar. Toi báiye hoódde ki, añí rakí faribó de yián to no dekír. Tóile añára totobbu talac goríyore Kuran hádisor mikká sai, naam, bou íbare ekkubare tin talak diyé de óile, ek mojlisot, íbare abar songsar gorí faribó, jayez, ulamaye muasirunor nazdik. Kiyá? Añára totobbu talac goríyore nususe coriar mikká zodi añára nozor añára sai, coriyotor maze talakor mocru ziba asé, íba talake rojei don. Talake bayen diyére ekkuare hótom gorí di felon, yián nái. Talakor mocru, talake rojei don. Hoto onottu dolil asé na ze? Naam. Allah subhanahu wa ta'ala Kuran Corifor maze formar, "الطلاق مرتان، فإمساك بمعروف أو تسريح بإحسان." Ayat wadeh. Talak hoó de íba dufa dufa de de. Ekbar ek talak dilam. Hono hotá loi no boner deri, hoijja deri, kuththá kuthi diyére, maiya geda kuththá kuthi di di táke, bou hotá no mane, talak uggúa dilam. Esala one sai. Iddotor bútore tuñí rojat goillá. Amatta tau zade maiyafua gonnolor, hotá no maner, tar bade ar uggúa dila talak. Yá yó iddotor bútore rojat goillá. Sóiya. En goitte goitte فإن طلقها mani فإن طلقها ثلاث. Tin talak ói gile goi, فلا تحل له من بعد حتى تنكح زوجا غيره. Tin talak ói gile goi, ek talak, ek talak, dui talak, tin talak endilla. Ekkubare tui tin talak de ze, tui 10 talak de ze, tui 100 talak de ze, uccátte hoó de bole. Endilla uggúa talak asé niki? Kuran Corifor maze Allah hoó de ki dufa dufa talak diyo. Tui ekkubare hoó de. Etolla ar uggúa ayat, يا أيها النبي إذا طلقتم النساء. فطلقوهن لعدتهن وأحصوا العدة واتقوا الله ربكم. Ayat ibár maze yó wadeh, talak rojei dibolla hoó de. ولا تخرجوهن من بيوتهن, dekón na? Talake bayen dile zamair góror maze iddot guzara no foretto. Talake rojei dile na zamair górot iddot guzara foredde. Góttun enani den hoó de Allaye. يا أيها النبي إذا طلقتم النساء. Tuáñra bibi aindóre talak dito saile keéngori talak dibe, Allah dehái der de. Tóile nususe coriar mikká saile talakor mocru, talake rojei don, bayen don nái. Hoó de en tóile aimma arbaiye, tin talak dile tin talak ekkubare fori zaibo de, yián keéne hoór? Ítara ki mosala no buzé de né? Ítara ayat ín ki no buzé de né? Onora endilla sual goriba to. Sual ibar juwab. Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor zomanar maze tin talakore, honike tin talak dile ek talak cumar goijjé de ítara. Ítara faisala diyé de ek talakor. Endilla Abu Bakar rodiyallahu taala anhur hélafotor zomanar maze yó. Yani Abu Bakar rodiyallahu taala anhur hélafotor maze yó honikiye tin talak di felaile ek talak fotowa diyé ítara. Endilla Umar rodiyallahu taala anhur 2 bosóror maze tin talak dile ek talakor faisala diyé. 2 bosór baade zaiyóre saidde manúic ókkol córiyotore no maner, hóddormi gorer, estehzal gorer, ziyót faiyó talak di feler, tolab gorer maincé. Sahaba keram ókkole ze yián zette dekí Umar rodiyallahu taala anhu tin talakore tin talak wake goijjé. Yián Umar rodiyallahu taala anhur ekkán ijtihad, yián kada no, yián córi no. Yián ekkán ijtihad goijjé de Umar rodiyallahu taala anhu. Kintu hal cale cízi yiánore takada gore de tolla aimma arbaiye Umar rodiyallahu taala anhur feél yiánore ektiyar goijjé. Honna tin talakore tin talak wake goijjé de yiánor. Kiyólla ehón onorao goródde no endilla ódde de, ziyót faiyó talak, ódde gór kane óli fores tin talak, hanilla zete deri ke goijjé tin talak, tor boro to toratori aikane tin talak. Picone e talak dite dite endilla goijjé de eriya. E tuáñra en goródde no na? Etolla aimma arba hoódde ki, Umar rodiyallahu taala anhu ze ekkán ijtihad gorí ze ekkán hukum diyé, tin talak, tin talak wake goijjé, hoódde yiánore añára mani zai. En hoiyé yiánore ektiyar goijjé de aimma arbaye. Kéyal goijjó né ki hoiyé bái ókkol? Kintu añára zodi dolilor mikká sai, e surotor mazé ulamaye muasirun hoódde hotá yián rajeh. Noile onora sinta gorí sógoi. Nusus córiyar mikká zodi añára sai. Tuñí no buzí to buzí ore guccátte talak di félai dóro na. Talak di baade gór yián zodi báñga báñgi ói zagói de óile, beca beci, yáni, hórabiyot, yáni, maiyafua íba háramiyotor mazé zonor ehtemal asé, morotfua zonor ehtemal asé, gór báñgi zon hono cóñço jinis no. Talake roji zodi ódde óile, e surotor mazé iddotor bútore tuñí rajaat goillá, maiyafua íbare tuñí songsar goillá, talak uggúa diyé diyé anlé íbare sáza. Óite thík ói zaibói maiyafua. Toóne ónne ki areggúa do talak. Iddotor bútore rajaat goillá. Te hísafe añár báiye buzíbolla saádde tin talak di félanor baade abar songsar gorí fare né ki ze? Naam, fare. Ulamaye muasirunor akwal hísafe, tarár rai hísafe, Kuran hádisor rocnir mikká zodi añára nozor háçai sai, tin talak donor baade ek lofz, mane ek mojlisot ek lofz óiye zodi tin talak diyé de óile, e maiyafua íbare abar rajaat goríyore nizor zindigir mazé songsar gorónor gunjaic asé, jaiz asé, kintu iddotor bútore rajaat gorí félaibo. Rajaat goríbar somot saiyó, zodi duwá cáhed gobá banai faille afzal oula, zodi gobá banai no faille hono hároj nai. Zendilla Kuran Corifor mazé Allah subhanahu wa taala formar, "وأشهدوا ذوي عدل منكم." Suratut Talakor ayat ódde. Ei hísafe gobá banai faille bála, no faille hono osubida nai. One ezzor hoór dila, bái, eto tuñí boure hoila de, tuáñre abar rajaat goillam, milmilap goilla, age zendilla gorí songsar goittá endilla. Iddotor bútore. Maiyafuaindor iddotor mutaalleka tin hálot. Háiz aiyé de maiyafuain óile tin háiz, háiz no aiyé de maiyafuain óile 3 mac, zodi hámel óiye de óile wade hámel. Maiyafuaindor iddotor tin hálot. Ei iddotor bútore tuñí rajaat gorí félai faribá, rajaat gorí baade ek talakka maiyafua hísabe tákibo, muúmikka duwá talak baki tákibo. Toi naam, kúlasa hotá óilde ki, tin talak donor baade ulamaye muasirunor akwal hísafe maiyafua íbare rajaat gorí nizor zindigir mazé anonor mazé hono kisímor háraj nai, bolke nususe córiyar mikká saile koul yián rajeh wa afzal en dehá za. Acá gorí eddúr foijjonto onor sualor juwab. هذا والله أعلم. صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.